jala dipakuri, jala diceputi akabatu siani, jala diswaton lopok dan lingkat tusi, jala dipauli sada tukup di tonga-tongana, jala dihali sada pangilangan di bagasan, paimaon parbuwe na tonggi, HP na asom di tubuhon. Atau kamu isi di Jerusalem, jala kamu bawa siap Juda, wa pamu ahu dopor la anggurhu. Tung aha dope si bahenon nian tupor la anggurhu nasohuba itu sih. Puasa sayu paima parbuwe honon na parbuwe na tonggi, HP na asom do di parbuwe hon. Ope papotohok kumatuhamu si bahenok utu porla anggurhu upatolok kuma hadang na asa sudah digagat binatang loahok kuma parikna asa dilutak bahenok kuma ibadah gabe halongonan asa gunang dirantingi manang dipakuri asa tubuhan suga dohot si hubi jara dohonoku aka opun asa ulang mangalehon udal tujuan alai perlahan berbicara si paoni mapinompar Israel aka bawa si Juda suas-suanan nasulunganna saya dipaima-ima uhum habi idama pangarupa auto hati gorang hapi dama andu pandudo di sido sah mungkin kata yang aulongan di bagasan Kristus Yesus ya Tuhan terhirim ya mang ya baru pakilalan muna di sitar hirim kamu masak dote juk roha sedih dan tabu pakilalan mulungan terhirim apalagi mulo lungasaki bana alukor butuh kamu dua alukor dan kiamat ilo perpakilitan berdoman nami sahutan dote dan kiamat mai butuh halak iki alukor butuh kamu dua alukor kalau perpakat lagi itu beli semua nih anu ko ni masa ato na magsahit ala terhiring dan dapat na pinarsinta ni rohana dan jumpang na naliluan na dan jumpang na nasahay anaro ni baga sa rohana satu anu ko magsahit ada orang kecewa sampai dia sakit nah itu disebut molo yutanani lo bilok malu jadi opung nani hulingot mulungan terhirimon marsai don jalan murado idaon ano na ibaga sa rohana jadi yama bagurubak pa pergelangan di tangan non bagurubak tapi na terhirim ng manurjong do ibana nung itu urjong torkempes do bungkak na baru sa nanti bungkak mo si jari-jari na tapi makirim ko na lumang titin masisi itor geleng matitim tor kepes malu dia magubak patna sama jodak na bat bitor ibere geleng na mane manor sipatu don bai jual sipatu ba kempes tapi daw juri na sa murata do habe puli ada toy ma los malu ma nasrohan ale ono sipata somoni duktar hiri jual masa na marsahe imanan ya cini roha manang juk rohana sedih, kecewa karena ada sesuatu yang diimpikan, yang diharapkan tidak terpenuhi. Jadi sama nakin, halus mulai nakin, hidung kamu, ya do HP terhiri mati. Hidung baik saya dong pasani batak na mandok, ngirim po parhudikan HP, hargadongan. Ngirim po pangomongan HP, abagoa. Oke, ini kamu ini. ya mang Iya do kan. Niribu parhunikan HP pargadongan, niribu pangomongan HP amago.
Kaya ada semua ada salah amat. Macam ikan ke regional. Dalam tangka sedutan dalam tahun. Dengan ke regional di sana perusahaan. HP adung menawar di mana sada jabatan direktur satu perusahaan. Yenna rohana bangadik direktur ison perkara jadwal isi direktural. HP di parkir jono macam ikan posisinya ikan dua orang direktur. Belgadu gajina. HP haruar may iba na siya perusahaan ini lau matu perusahaan gabi direktur may iba na. HP dang anong sa taon bangkut perusahaan ini. HP dang anong pinapok na mula may iba na tuwinganan ulaw na nakanin dang buhay. Jadi marsiranggo mamat tahun lau paturehon perekonomian keluarga mo saya. Jadi si Pata memang ngirido molo saya ngiripo pangomongan HP amagua. Imacit na molo dang dapot na ngirim biro. Jadi molo naca anak kani siang parubuk na sinuranton parureng Yesaya anak kani. Disibuiro taida sa dia Tuhani tarhirim mangida baksona. Tahririn sintudo Tuhani mamereng bangso na niya siyan nai. Bangso na pinilit nai. Nunga somoni burjuni Tuhani itu bangso nai. Di paradi inganan, di dongani di perdalanan siya talo misir satu talo kanan. Buwiro na sila mangan dok minum ng pesohya manabur sohya manggotin di perdalanan di parhorsihoni. Buwiro mangan, buwiro minum. Malang roti, malang jagal na sila. Linggan do, tuparo sudi. Jadi pataro tu inganan na linggan. Tutaro kanaan. Nama cenamu, nagong situat di loba. Diramoti Tuhan itu na sila. Dilihat do uhum, dilihat do aturan. Sudah, nama pertemuan tu aspek kehidupan semua diaturkan. Ono beratus 10 poin mah aturan di masa Tuhan itu nasida. Asa dengan sudah ngulu nasida, somon dia do marsal do Tuhani, somon dia do marsal tudongan, somon dia do mangaramo di haya sendiri, sudah di main di sini. Tang adong dalam dinasida mandok takuboto bangun nadinggan. Takuboto mangaramoti diriku, takuboto mangaramoti hai pasok, takuboto pertanian, takuboto pasatok pelean. Takuboto somon dia makahulungi dong aku, somon dia makahulungi orang asing. Tang adong dalam nasida mandok somon di alanunga patar sudah di pasahat. Nama cedinggan itu nasida. Alai tongdo nasida mapenalus nasodinggan tu debatan. Akan nasiga, akan narabun, akan ajahat, iro na yulon na sila. Terlubumi manipertikian di panuriran Yesaya. Di padus na sila, somon hau anggur. Jala porlo anggurima, tumuan na sila, hutang. So ni mangurjun itu hani, mangalir na sila, sara inganan na napu, nadinggan, nabuin na sila di si. Maringanan bagudang di bagas alas miroha. Habe dung marparbui saya tinagam saya dihiri parbui na tonggi habe parbui na asom. Jadi di sido Tuhani napunasa porlo anburi tuk tarhiri doiba. Nunga bui di ida molo hita di hutan na ujui manang akan atorasta molo isuam makaime. Mulu isuam ma kasusuaran nasib parang jeruk do akan nasib mulu perbuina dan sesuai yang diharapkan kecewa bahkan modal pinang munak mulu munak pe modal ali masih bayaran tu akan nasib mulu holan gali lubang tutup lubang tua hame malah lapatan sangat kecewa takhiri basongoni matuhani napunasa hita nunga songoni dengan nai pasu-pasu hita terlubungi bangsoi ujui ape iparbui homa parbui na asom hidup bahir buano bendai parbui na asom buhano kamu amanginan kalau menikmati atau makan jeruk yang asam wajarnya bagaimana? Story na ison wajahmu jadi asam kan begitu. Ay hurang do haulion di sana akat temon na bolong ay yalang manang ilum ma misalnya jus na asom itor asing do buhina
perdupahan na piyasing dan taboy daw. Jadi semua ini Tuhan ini menday na asog siyang barbuy di gulo di Jolma tumarsa do rohana. Mungkin segulo rohana. Ada yang burung memarsa rohana kecewa di Tuhan ini ala diida ay nabuado bangso na sundi abi na so ibayad Tuhan akon. Ano na so bayad Tuhan. So na toras adong masalah tayo magton geling na ano so bayad Tuhan. Bigyan kondisyon, bigyan o singkola, lugar singkola, lugar uang lesmo, bigyan do taruh ko pe gido walang Tuhan na singkola. Bigyan do kici si pangalan Tuhan. Bersiajar pe ho bar asin do amin na hurang iho ape gilempe tong roa ni singkola mungkin. Ira sabon. So nido sarat bawa sa ipalya na rohana tu na hinahulukan di rohana ape tong na adong binggan responsian itu anu kecil humay ba. Jadi mulu bangsoi mulu taikot boado asom ni mulu dinasi. Mulu taja saya ada di saya dua atar do itu dari sini. Ali memang gumulan do dosa dinasi itu mempenunjuk rohani Tuhan ini makin munafikan bermain-main di hadapan Tuhan. Ay jojo do bangsoi HP laut 12 jol. Jojo do bangsoi patupaw naka pesta-pesta hari raya. Jojo do bangsoi pasaton peliam na hucus tu di batang. Mayunton na sila. Ringkas do martanian alay di pada waktu yang bersamaan tong do lau halaki manu pagana-ganaan. Tong do mudar tangan na mengulur dosa. Jadi itu na macaya cukur ni dewata mulu halak kasih paula. Pamangan na memuji di bata ale rohana polang sian di bata so di saya 20 sia ayat 10 tolu anggo bangsoon pamangan na do memuji au ale rohana polang sian au di bata si bata budak do jol mana somoni bahkan dipertikis si ope si bata saya dong do namar pangalau somoni itu paen on gabe sormina do dihitau asa tikos jalan takas mahita namar Tuhan ini. Asa molo tapatupa pertaniangan permingguan pertanian taja habi rohi tatu permingguan tapasa pelian na hutus somon parbu ini nguluta di pesta gotilonon. Beparbu ini hati orang na teulonima di bangsa nguluta. Asa adong sinkronisasi pengujian tak do pangalaon ta siap hari di bagasan nguluta. Ay borak do mulu nomor 2 rohau. Itu bangsa inaktif. Pada waktu bersamaan memuji Tuhan, pada waktu bersamaan juga dia menyembah berhala. Borak do. Gaor do mulu di col masawon itu ipahen mulu di dok di Jakubusa ada ayat 2 mulu hal nomor 2 rohan. Malangira berdua holong bawon gaur don suni di satu perdana dulu. Jadi mula dong bahwa ikut tamu maka itu orang aka ikut orang di son. Mulu merdong kamu jujuk ma live back kamu. Mulu dah mulu ibana ada sesuatu. Live foto posting Facebook. Mulu solo pernah posting Facebook ini. Satu indikasi. Ali memang ada loh hal kan pola ulu au bawa hon aku. Terima itu ibana misalnya. Ali mulu margo ibana unang postingin na ada sesuatu. Unang perda kamu tuh mall, marang perda kamu tuh pantai. Ayo dulu di sana kita minum jus. Ali mulu saya mau masih malolong na somonon. Nah dong do nas. Jadi gaur do dalam minggu nih, gaur dulu. Itu mulu berdua roha. Jadi borak do. Jadi sebenarnya Tuhan ini nasi do rohana memilih jolma, masih berdua roha. Usada. Hidupan hidup wajah sudah mau isaharan dua tuan na iman di batan mamon. Mulungan mamon manung, bulu manung gabi. Memonon. Dan boy, sahabat dua tuan dan boy. Justru Tuhan itu kasihan dengan manusia ini kok begitu suka berdua holong. Hidup yang dipaingon kita dia pada tikion.
asa miyam mahita di bagasan uhum do hati koran itu. Taida mah pakoron nga ni bangso yujui naso ulo buba na sila. Naso ulo na sila ng pertobatan. Nang pedungan ni paimon, dungan ni pasimon na pertobatan, ujung na ibolok pertobatan. Jadi nabuhi masa doon di bagasan muluta so muli amanginang. Sudah ruas di huli ya pala tikyon. Idu pa ni rasornginang manamasa tuhina. Ikut daw madupinggan sa sitong na partodyota pangulunta siyan bangso di bata ujui di bibiro. Alam ka tabo ta sitong nga tabo to mo ano parpian na mo ano pakorona mo locol na nasa makalomo na tani di bata gay marujuk to halakuan. Mo tangkas nga tabo to Penunganong be dihita parginotoan habis buhon buhano pada nanto para ningoluku ikon parojahan siang patani di Batam. Tarlumo biya pala tikyon di pesta gotilon ondo na senirowata di pala tikyon di luar negeri hita. Dengan di pasok-pasok Tuhan hita sa dunia di leon hai paso, di leon ulaon, di leon dongan di tonga-tonga di persaura. Jalan adong do tiga siang kita dapat rongkap di 2 ton kan itu. Mulu nakira na jongkor keluarga era dapat jumpa kisonto rata-rata ya itu kan. Nah asing mengihuk mak kan itu. Akan orang berkeluarga, unang mengihuk usai ampun. Unang mak. Kira mau tibi mak keluarga anak tinggal. Lasaro hatta di ngananon. Jala parbu ini tangyang tagi mana berboni di bola di tahun sonari mahita manggotin paduduhon paso-paso di Tuhan ini. Jala lasaro hatta di ngananon. Ya makata ya tu tiga donganta ditingkin asalku usukun tabo du ison ito karejo tabo amang utabo du ison sian utatai na utabo du ison sian on dilo pasal di babu ama tiga kota na ano tempat industri na di utantaan bayi ini jadi rata-rata sebelum makalakson bolo daw bagaimana atau meninggal loningan alon hidup semua. Hidup paen maritai ulang-ulang tahalacon nasi tirani Tuhani, tahalacon pasu-pasu di Tuhani dia malah tikyon. Asa tapat tuhun parbuy na tonggi tu di bata. Ay araw na nindito Tuhani siya kita. Araw na dikotin Tuhani siya kita sa parenulutan. Ay wala nino. Songon tema sa dariyon, uloy hamuma jahuba marititi masigiro. Holanino na digin Tuhan isyak kita, mangulahon hatara, mangulahon lomo ni rohana. Padaon dirita siyan akan aragon, akan ajahat. Ay holanino, ahama mauna mangulahon na digyan. Ahama mauna mangulahon pati kasakuluy. Ahama maul na manong panibatan. Ahama maul na roh tu pargingguan. Ahama maul na pasangat pun na toras. Ay nauli doy. Ahama maul na dang mamuno. Ukuran na mamuno siya na sumamuno. Kanino? Ahama borak na dang mangalakop. Ahama borak na dang manakop. Ahama borak na dang bergabus. Ayak ka nauli ang kanadin ka doon sa loob na. Ahama maul na. Dia saya sitok nadang masalah na maul, alai masalah ado, mau atau tidak mau. Maukah kita melakukan firman Tuhan atau tidak? Kalau sulit, itu tidak sulit. Tuhan memberikan firman-Nya tidak sulit. Ulangan 30 ayat 11. Nasa naumatikot Tuhanmu sadarion nang anong nasusah si ulau-ulau. Tidak ada yang sukar untuk dilakukan. Tuhan tidak pernah mempersulit hidup manusia. Kalau dipersulit itu apa? Alih kita sendiri dong, sampai kita gebirudut mempersulit diri kita. Di kita ulang jahat, kita sedang proses mempersulit diri kita. Itu na mau sa sentong na. Mangulong na jalan atau na mau. Mulu nang manakko ho, ikon lo jero berpikir, wano strategi manakko. Lo jero ho mapain karak-karangan. O lo bentuk panitia musay, wano cara na manakko. Baru cara berpuluh, baru bergabus, baru mengalaku. Ulu aja dong, uporak dong, mau lo mangulah na jahati siya mangulah na dingin. Jadi berhuapin dito na jahati, berhuapin dito na kaulah na mau. Aido parbuy na asom na inong Tuhan itu.
Ali parbo ini tong di ima manggulahon hatana, manggulahon na hupar tulungan ni rohani. Ay do borat ni zaman noayon. Ay ngatar surat yang Yeskiel 30 ayat 22. Ay jol mana berdosa, Yeskiel 30 ayat 20. Jol mana berdosa, ino ibana kata ni Tuhan itu masuk di kos itu semua. Jadi nggak repot kan? Mulut terlanggar misalnya peraturan lalu lintas, kena denda lagi kan, kena tilang di Indonesia. Baru tado, peraturan itu nasalah, tapi itu udah nasalah. Jadi ngatar surat nih, siap Yeskiel pengatar surat. Nah di dohatan ini pada apa yang halusna firman Tuhan ini tidak tepatin lah. Ibadah berdosa, peraturan nasalah ini. Jadi nggak boleh cuma pada soal ini. Ay paturi manian aturan ini. Ipaturi na aturan di hurion. Asabu sosono nenda. Gabi paubar hopar do pangalahona tu aturan na dinggali. Jadi belum masa soal ini amat cemoran. Inu parbu ini pikiran bisu-bisu di jolma na busuki. Deuma